Morgu sisa, mi e seni wan boskopu gi yu. Yu kan prati en gi ala den uma di e feti kweki den pikin den wawan. Den di no abi sten fu bari, of den e krei nomo, dan mi e yepi den bari. Sisa, bari. Nanga yu mataskin yu e opo tnapu. Ete yu e taki tangi di yu kisi okasi fu ferteri yu nowtu. Yu no e si fa furu e dyonko, bere furu dyonko. Sinta ala yu krakti di tan abra na ini yu mataskin kaawan. Someni langa yu tan sondro lobi, sondro wan Gado marki fu respeki. Sisa, no krei, bari. Bari meki ala profen opo tnapu piri ai gi den na ini sribi. Meki ala bonyo na ini den grebi opo waka fu sori densrefi na ini bun frede dren. Sisa, no krei, bari. Èn mi e yepi yu bari tu.